Unboxing time. Snoro Breath plus starter kit. Just once a day. Oh, this is just for 15 days. Not enough for 1 month. Kalian bingung kan? Iya sama, aku juga bingung ya. Oke, jadi ini aku jelasin. Snoro Bridge ini adalah alat untuk mengurangi dengkuran Besti. Ini juga bisa untuk meningkatkan kualitas tidur ya Besti. Jadi buat kalian yang pernafasannya tuh kurang lega atau hidungnya tuh terlalu mancung kayak suami aku ini, jadi kalian bisa pakai ini. Dia akan membuka lebar udara di hidung untuk melegakan pernafasan Besti. Ini dia, aku coba belinya tuh yang 15 dulu. Karena suami aku ini kan hidungnya lancar mancung gitu, jadi ya untuk melegakan pernafasannya, ngurangi ngoroknya, kita pakai karena ini ya kan. Ini dia, aku coba pakai ya, ditempelin di bagian batang hidungnya, di bagian bawahnya gitu ya. Nanti ada petunjuknya kok. Jadi kedua sisi, kemudian dipasang deh. Nah kayak gini nih hasil pemasangannya. Nah jadi deh Pak Hutagel, selamat mencoba. Nanti kalau kalian mau aku sertain linknya ya. Selamat mencoba. Setelah pemakaian, Pak Hutagel jadi makin muda, Besti.